talu Eglwys Dewi Sant. Wrth i ni baratoi i gynnal gwasanaeth gyhoeddus cyntaf ar ôl bron i 5 mis o'r eglwys ar fod ar gau. O'n i'n meddwl cael fideo bach i'ch croesawu chi nôl a dangos i chi Eglwys Dewi Sant ar ei newydd wedd gyda'r holl gynllawiau ymbellau cymdeithasol yn ei lle. Wrth i chi gyrraedd yr eglwys tu allan, fe welwch chi ar y llwybr ar y ffordd i borth yr eglwys llinellau yn nodi 2 fedr. Efallai bydd rhaid i chi ciwio cyn ddod i mewn i'r eglwys. Wrth i chi ddod i mewn i'r eglwys, bydd croesawydd yn eich croesawu chi ac yn gofyn i chi ddiheintio'ch dwylo. Yna mae croeso i chi os ydych chi'n dymuno i wisgo mwgwd a hefyd gofynir i chi cymryd trefn o'r gwasanaeth. Bydd y croesawydd yn gwneud yn siŵr bod eich enw i lawr ar y rhestr sedd i'w cadw ac yna bydd tywysydd yn eich tywys chi i'ch sedd. Fe welwch chi ar y llawr y llinellau du a melyn sy'n nodi pellter o 2 fedr a hefyd y seithau yn nodi'r ffordd, un ffordd o amgylch adeilad yr eglwys. Fe welwch chi ar y corau arwyddion yn dweud ble i eistedd a ble ddim i eistedd. Ar ddiwedd y gwasanaeth, bydd gofyn i chi ddilyn yr arwyddion un ffordd allan o'r eglwys trwy'r neuadd. Wrth i chi gerdded trwy'r neuadd, fe welwch chi'r bin ailgylchu i rhoi eich trefn gwasanaeth ynddo a wedyn y bin gyffredin i rhoi eich mwgwd ac yna cyn gadael yr eglwys ydy heintydd i diheintio'ch dwylo. Gobeithio bod chi wedi mwynhau y taith o amgylch yr eglwys ar ei newydd wedd ac yr ydym yn edrych ymlaen i'ch croesawu chi nôl.